Lusasa ngqo lwendaba estudio 9 eOakland Park eGauteng nazo eziphambili. You will agree with me that those women, if any, who raise such allegations falsely must face severe punishment. Ukuphekwa kusophulwa konobhala wejaji uAndiswa Mengo kuphakamisa imibuzo ngentembeko yakhe phambi kweqoqo elichophele kuziphatha kwejaji. Ngamakhaya ngapha kwama-60 achatshazelwe izimvula ezikhatshwa sisaqhwithi ezigqugqise icefu emva beMpuma Koloni bashiyeka bedinga abahlali. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphuzisanga amaseko maqawulendwa rhuqa. Silumkisa abo banhliziyo zibuthathaka ngenqaku lilandelayo liqulathe inkcukacha ezithetha nzulu ngezesondo. Ukuphekwa kuzophulwa konobhala wejaji uAndiswa Mengo kuphakamisa imibuzo ngentembeko yakhe phambi kweqoqo elichophele kuziphatha kwejaji. uMengo utyhola umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ngokumcwaza ngokungafanelekanga ngendlela eziquka ukumthumelela imiyalezo kumakhosi ezonxibelelwano kwanokubonana ubuso ngobuso. uMengo uxinwe ngemibuzo ligqwetha likaJaji Mbenenge uAdvocate Moses Khakhane SC. Kusuku lwesixhenxe lokuhlala kweqonga elijongene nokuziphatha kwejaji nalapho kuxoxwa ityala lokuqala kwimbali yeli ngakwijaji lokuncwasa ngokungaginyisi mathe bekugocwa-gocwa ubunyani bommangali uAndiswa Mengo. Oku bekusenzeka ngelixa igqwetha likaJaji Selby Mbenenge uAdvocate Moses Khakhane ebepheka esophula uMengo ngokuqala abuze imibuzo ebijolise kubunyaniso bakhe. Oku ke kubonakalise indlela zakuyithatha uSikhakhane kweli tyala. In fact, to come straight to the point, you will agree with me that those women, if any, who raise such allegations falsely, be they women or men, must face severe punishment. uSikhakhane ke uqhube ngokuhlaba amadlala kubungqina bukaMengo nathe buzama ukumenza ingelosi uMengo kwelityala ngelixa libonisa ijaji intloko njengomntu ombi. uSikhakhane ubalule imiba athi ishiywe nguMengo kubungqina bakhe efana nencoko emalunga nendlela ezahlukeneyo zokwabelana ngesondo nathe esisibini sathabatha inxaxheba kuyo. Ukanti uSikhakhane ukwaqaqambise amatyeli ngamatyeli apho uMengo wayenokuthi avakalise khona ukuqaqelwa kwakhe zintetho zikajaji. Would you agree with me that your answer is as disgusting as the suggestion you were responding to? Ewe. Yes. In fact, both of you were exchanging salacious, disgusting messages consensually. Ewe. Eli qonga lisaqhuba ngokumpheka lemophula lokaMengo nothe wayibeka yacacaca ukuba yena uJaji Mbenenge bebengangcomelani kodwa waziva ephantsi koxinzelelo lokuba ayiphendule imiyalezo kajaji ngenxa yokuba ebengamva uhayi. Ngamakhaya ngapha kwama-60 achatshazelwe izimvula ezihamba nesaqhwithi ezigqugqise icefu emva beMpuma Koloni. Liqela labantu elishiyeke lidinga emva kokuba kusiphuka amaphahla ezindlu neendonga zadilika. Kuqhawuke iintambo zombane kwasiphuka imithi kwafa nemfuyo kwezonkqithelo. Abahlali bamemelela ukungenelela okungxamisekileyo karhulumente kule meko. Umoya ofuthuza ngamandla wenze umonakalo kwiilali ezine. Washiya abantu abaninzi bengenandawo zakufihla intloko. Logama imfuyo ichaphazelekile. Zonke izilali zishiyeke zingenambane nanjengoko iintambo zombane ziqhawulwe ngumoya. Uye kwafika umoya omkhulu izolo onesitshi wathatha iphahla lonke lendlu wawulahla ngaphambili. Ibhedi ayophula ibiphakathi neefestile zophukile. Kuye kwanakala izitulo phaya isofa ndathutha neefriji sendizithuthela kwenye nasike emvani kuba seyemkile ngokunakala umvula. Neebhedi zimanzi neengubo. Kushiyeke kushiyeke iphahla lodwa ngasentla. Amazinki emkile. Abahlali abaninzi kusenzima kubo bafumane iindawo zokuhlala ngakumbi abo izinto zabo ziwiswe ngumoya zonke. Leyayo qala idisaster. Yayiqale ngale ngapha yaphofu nale. Zonke zange ndafumana nto. Kuzo zonke ngondicela uncedo kakhulu. Iyo kulo wamumzi. Iphahla liyobekwa phansi.
Alikwazi kwenza nto ndiliqhegwazana. Alikwazi ukwakha ndikwazi uthini ndiyagula. Into yokuba Iinkokheli zasekuhlaleni zicele ukungenela karhulumente okhawulezileyo. Siyabacela kamagosa khona khawuleze nathi kwamasipala usodolophu wethu sithethile samrepotela ngalento kuba ibambekile izinto zininzi kodwa amagosa akwa disaster asendleleni. Umasipala waseKrisane utyala amagosa ajongene nemeko entlekele ukuba aye kufumana iinkcukacha kumonakalo owenzekileyo apha. Ndinkulu unyembezi weendaba ze-SABC ecofa imvaba. Abahlalutyi bathi icandelo lezemigodi lisaqhuba nokujongana nemingeni. Oku kubonwa ngokungancumisi kophuhliso lokuvelisa lakutshanje okuxelwe liziko leenkcukacha amanani States SA. Ngokweenkcukacha icandelo lezemigodi libonisa iimpawu zoxinzelelo. Imveliso yecandelo lezemigodi iqhokreke ngomyinge wonyaka ka-0.9% kweyenkanga ukutsho ngoNovemba wonyaka ophelileyo kweli. Oku kulandela ukuthi funqu kwayo ngomyinge wonyaka ka-1.1% kwinyanga edlulileyo. Izembiwa ezibe ngunobangela umandla woqhokreko ziquka igolide, i-iron ore, amalahle nedayimani. Logama izembiwa ezibandakanywa phantsi koluhlu lweentsimbi zeplatinum, i-PGMs ngabula mafutshane ne-chromium ore zibangele uxhaxhe obonakalayo. Kambe ke abahlalutyi bathi oku kubangelwa yimfuno yorhwebo erhuqa eludakeni. Year to date, mining output is up nearly 1%, outperforming 2023's 0% growth. Sectors like PGMs, coal, chromium, and manganese supported this growth performance, while gold, iron ore, and other metals were a drag. Looking ahead, improved electricity supply and logistics should aid production, but risks remain, including slowing demand from China, subdued global conditions, and weak commodity prices. Kananjalo ngokwexesha la nyanga nanyanga iinkcukacha zeziko iStats SA zibonakalisa ukwehla okungaxhomisi maxhala xa kuthelekiswa nenyanga edlulileyo. On a month-on-month basis, seasonally adjusted mining production decreased by 0.2% in November 2024 compared with October 2024. This followed a month-on-month decrease of 2.8% in October and a rise of 4.2% in September. Ukanti ke sekulithuba elicandelo lezemigodi lithwaxwa ngamaxabiso aphantsi wezembiwa kanye nemingeni yezicwangciso zezothutho, meko ezo ziqhoke inkqubela phambili yoshishino. Oku nangona kuqengqeleke inyanga eli lingasajijisani nocimicimi. Umongameli Cyril Ramaphosa udandalalise ukuphambili koMzantsi Afrika ngeli xesha ngumongameli wamazwe e-G20. Umongameli ukuthethe oku kwiqonga loqoqosho lehlabathi eDavos eSwitzerland. Uthe i-G20 imbuthi yamazwe eintsika ehlabathi. Ulebele ngelithi ukusindleka i-G20 ngumzuzu obaluleke nangakumbi kweli. Umongameli kwaliphindile lokuba kubekwe phantsi ogqonci ziphele imfazwe kwihlabathi. Many ways once again called upon to harness that most powerful and most enduring of human attributes, mutually beneficial cooperation and collaboration. This, I believe, is a time of rising geopolitical tensions, unilateralism, nationalism, protectionism, and isolation, rising debt levels, particularly affecting poor countries in the world, and also importantly, the declining of a sense of common purpose. Yet, this is a moment when we should be standing together as a global community to resolve the problems that confront humanity, by ending the wars and conflicts that are causing such hardship and misery to many people around the world. We are also called upon by the exigency of the moment to act together with greater urgency to halt the destruction of our planet.
Kwakumphanda olhatya ababoneleli ngendawo zokuhlala abavuta ngomsindo kwamakhutha eThekwini bavala amasango eziko lemfundo ephakamileyo iMbumbulu Coastal TVET College benyanzelisa ukuhlawulwa yi-NSFAS kodwa masuba umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona lezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa kwathi xa ubukele sicela ucofe ulike zoba ukwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Xa sihlabela mgama ikomiti yezamapolisa eParlamente ithi xhalabile kukucotha kwamanyathelo oluleko kwenzi yesipolisa kweli kuquka nakumalungu ebutho lezitatanyiswa likasekela mongameli Paul Mashatile. Ukukulandela izityholo zokuba la malungu ebutho labalindi bezitatanyiswa likasekela mongameli Mashatile babetha umqhubi wemoto nabakhwela ababini kuhola wendlela u-N1 eRhawutini ngo-2023. Umboniso owaba nguNdaba-mlonyeni owabonisa ibutho lezokhuseleko likaMashatile elityholwa ngokubetha abantu. Ikomiti yamapolisa ithi ukulibaziseka kokohlwaywa kwamalungu eSAPS kususa ukuthembeka emapoliseni. Ikomiti imi kwelokuba amapolisa angalunganga mawakhuzulwe. The continued delay, and this is just a simple example of consequence management against the 8 VIP officers that belong to the protection detail of the Deputy President, Paul Mashatile, on the N1 over a year ago, is a huge concern for the committee. Kutshanje yaba nguqulu kubhode ngexesha uMashatile engena imizi eMandela Park ekhaya elitsha phambi kwemibhiyozo ye-ANC yentetho yesibhozo kaJanuwari. uCameron uthi bakuwulandela lo mbandela xa kufakwe ityala. Kwelinye icala ikomiti yezobulungisa ithi owayesakuba ngumphathiswa wezobulungisa uThembi Simelane wasuswa kwesisikhundla ngexesha bejongene nembono yomthetho ngokufumana isivumelwano se-VPS. We can handle the personal information of the minister, the only information that relates to the accusation, but only in a form of a closed session if it's necessary. Tinglulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Ukuqhawuqhawuka kwesibonelelo samanzi kwindawo zakukomana eMpuma Koloni kuchaphazele ukwanjwa kwenkonzo ekuhlaleni kumashishini nakumaziko ezempilo. Le nhleke liqale ngoNovemba wanyaka enye kwaye ivusa umnyele kubahlali. Umthamo wamadamu usezantsi ngeyona ndlela. Ziwadi ezi-14 kwezi-34 kumasipala i-Enoch Mgijima ezijongene nengxaki yamanzi. Nangona kukho ungenelelo ekusomleni lengxaki, abahlali bakholelwa ukuba kuninzi okunokwenziwa. Abanye babo babanga ngelitha amanzi abawanikwayo ngumasipala awacocekanga. Gas kamanzi ethu abuye ezitepini qha into sifunayo. Yabo, otherwise ayasigulisa. Bendingekho right mina kuqala ndiguliswa ngalamanzi bendikwagqirha izolo. Oko ndinesisu siyaluma siyahambisa. So ke ayassume ba ngalamanzi siwakhe etankini. Amanzi etanka akakho clean after all. Akakhathala umasipala kanaxesha lethu because bona banawo amanzi asinawo thina. Banawo bona. Asinawo thina so akanaxesha lethu sikhathalela xa kuthiwa kuyavotwa qha. Yeyona nto ayixabisileyo ke leyo. Uzasihoya xa kuthiwa kuyavotwa because bafuna izivoti zethu. Ukanti imibutho yesisa efana ne-Gift of the Givers nayo ingenelele kule nyewe. I must add as well that it's not our first intervention regarding the water crisis here. We were here in 2019, but it was a similar situation, 2021, but this one is more critical, and this time we want to work on a more sustainable and permanent solution. Kusenjalo umasipala wesithili saseKrisani uwakhabela amabango ukuba amanzi alo masipala awacocekanga. Kudala ke siyimemi community yonke ngobubanzi that ezimeko bazitshoyo okanye ezizitsholo bazibeka umasipala mabakwazi ukusiphathela ngaphambili so that sikwazi ukuziphanda further. Lo masipala ukwiphulo lokulungisa imibhobho evelisa amanzi kwaye uthembise ukuba le meko iza kuba ngcono kwisithuba senyanga ezintathu ezizayo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kukomani.
Ababoneleli ngendawo zokuhlala abavuta ngumsindo kwaMakhutha eThekwini bavala amasango eziko lemfundo ephakamileyo eMbumbulu Coastal TVET College bethintela abafundi ukungena kweliziko. Banyanzelisa ingxomo ebonelela abafundi ngemali NSFAS ukuba ibahlawule ngokukhawuleza ngendawo zabo ezisetyenziswe ngabafundi. Kutyalwa amapolisi ukuzabambe ucwangco kweliziko. Abafundi bebevimbeleke ngaphandle kwesikhungo ngesikhathi abanikazi bezindawo esihlala abafundi bevimbe isango. Kudingeke ukuba kubizwe amaphoyisa ukuqapha isimo. Abanikazi bezindawo zokuhlala abafundi abanesivumelwano neNSFAS bathi sesiside kakhulu isikhathi bengakhokhelwa imali yabo. Bafuna ke lesikhungo singenelele kule nkinga. So sibambile ngoba sifuna isikole sisize sixhumane no-NSFAS cause thina ama-emails ethu ama-calls ethu osibongile abasabambi nabojaca oxolani abasabamba abasaphendula ama-emails. Umhlangano ophuthumayo phakathi kwabaphathi besikhungo kanye nosomabhizinisi unqume ukuthi sivulwe lesikhungo. I've written a letter that was addressing the same issue to say, look, we are not responsible for landlords. The payments will come from the horses and NSFAS. So the landlords must directly communicate with horses with NSFAS if they are having some issues. Abe-NSFAS bayavuma ke ukuthi zikhona izinkinga mayelana nohlelo lokukhokhelwa kwabanikazi balezakhiwo. For a number of students, the payment is made to the students because the issues of the pilot had not been rolled out to everybody. So not all the landlords were on the NSFAS system to be paid directly by NSFAS. And in some instances, we have identified that students have not paid over that money to the landlords. Abanikazi balezi indawo esihlala abafundi bathi bazokuthatha elinye igxathu uma bengacaciselwa ukuthi bazoyithola nini futhi kanjani imali yabo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngikwaMakhutha. Ngamawakawaka abafundi bonyaka wokuqala kwiUniversity zaseNtshona Koloni abazakube beqala izifundo zabo kule veki izayo. iUniversity yaseStellenbosch ithi ifumene izicelo zezifundo zezidanga ezingaphezulu kwe-90,000 kulonyaka. Kodwa nangona kunjalo iUniversity ithi nendawo elingene 6,000 kuphela abafundi bonyaka wokuqala. Umfundi ngamnye kufuneka izilungiselele kwindleko zokuhlawula indawo yokuhlala phambi kokubhalisa zoqala nezifundo zakhe. yaseStellenbosch ithi izicwangciso zayo zokubhalisa abafundi abatsha zihambelana nezo zesebe lemfundo ephakamileyo. Eliziko lenze isibonelelo sokwamkela abafundi abangaphezulu nje kwama-6,000 abafundi abatsha kunye nabo banemfundo enomsila. Indawo yokuhlala yabafundi ikwangumba omkhulu mihla le. Eliziko lithi malunga nama-2,300 abafundi bonyaka wokuqala ababelwe indawo yokuhlala kwicampus yaseStellenbosch naseTygerberg. Umbengo mthiya ucima umlilo masikhongozeleza ngomso ngesizulu makube chos bele. Mawahlangana amafulivu micama kuba sembo ndivumeleni kunokanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu ngokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhle kuyaphawuleka into kubana lithorhelele ngamafu kwindawo ezininzi phako mangalisweni kanti ke ngamathuba amahle kakhulu emvula esingathi siwalindele kaloku mbukeli phako kwindawo ezikompuma koloni ziqhinile zenze njalo naphako Mahikeng kanti ke xa sivuka ngendiqukuxa kuyaphawuleka mbukeli into kubana zizibhaxu zenkungu ezathi sizilindele kaloku phako zenzweni ziqhinile kanjalo mbukeli zingena kozenzweni naphako kwindawo ezikumazantsi kopita
iPitoli ziqhubekeke nemvula mbukeli zilindelekile zika 60%. Into ethi ke mbukeli ubangaba uyaqhuba uqiniseke into kubana uqhuba ngononophelo. South African Weather Services usikhuphe isilumkiso ngokuhlwa basingalindela indudumo ezimandla phako Mahikeng naphako Bloemfontein. Kanti ke mbukeli phakwindawo ke singalindela ke ukulatyuza kwamaza nomoya obhudlayo kwindawo kaloku ezigudlu unxweme esukela phako Gqeberha ziqhinela ziya phako Mangalisweni. Kananjalo ke mbukeli izindudumo ezimandla sozilindela pha kwandonga ziyaduma ziqhuqwe ke mbukeli izimvula ezingamandla kwindawo ezikumantla phako Thekwini nomlilo ke wamadlelo phako Upington. Sijonge ke amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa kwindawo ezikumusina kuthandela ifudumala ke mbukeli ngaye u19 degrees. Kanti xa songena phako Richards Bay ngu21, xa songena ezenzweni singene eChungwana eOsborne eMthonjeni kwamalume nasendungunyeni phako 7 eMkhonkqo nasemangqamzeni thande mbukeli laphola ngayo 18 degrees. Phako sajonisi ngu20 degrees nase East London kanti ke babambene ngamanqaku. Ngomso ke mbukeli thande ukufudumala kwindawo ezininzi liyashisa kakhulu phako Richards Bay nguye u30 degrees. Singene kaloku pha koMahamani eMajuba singene nakonowalala esiphethu emhleleni nokombukeli nakhona qatsele ngaye u27 degrees. Kanti ke litshisa kanobomke mbukeli xa songena phako Kimberley ngaye u35 degrees. Kanti ke phakwindaba eziqananazileyo kokuphumleni nakhona lifudumele mbukeli yabanguye u35 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni ixhosi.